w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com. Niklas Backstrom przed KSW 66. Witamy w Polsce i ponownie w MMA. Welcome in Poland and welcome back in MMA world. Thank you so much. Dziękuję bardzo. Więc od tego chciałbym zacząć. No fani chcą do bukmacherów iść, postawić pieniądze, wygrać, a nie wiedzą na kogo postawić, bo nie mają zielonego pojęcia, co Niklas Backstrom robi przez te wszystkie lata. Więc teraz, jak na kazaniu, rok po roku, miesiąc po miesiącu, dzień po dniu, chcemy się wszystkiego dowiedzieć. All right, so you're back in MMA and there are some odds to be done for the fans, but they have hell of no idea what to pick for, who's the underdog or who's in favor, because you've been away so far, those many years that you've been off. So what's been going on with you and what just kept you back? I moved to Abu Dhabi, so I lived in Abu Dhabi for 2.5, 3 years, something like that. So I've been living life out there, and now I moved back like a year ago to northern Sweden, actually. So I don't live in the capital anymore. I moved back to my hometown and started my own gym, and I thought, why not? You know, it's going to be a fun challenge, and to see if I still got it. It seemed like a fun opportunity. Alright, więc po prostu się przeprowadzałem, nie mogłem znaleźć dla siebie miejsca. Przez ostatnie 3 lata mieszkałem w Abu Dhabi i tam działałem, tam żyłem sobie, ale już przez rok wróciłem do Szwecji, już nie mieszkam co prawda w stolicy, teraz przeprowadziłem się do północnej Szwecji i tam sobie układam życie znów, założyłem tam swoją własną siłownię, klub walki i tam sobie działam i pomyśliłam, że dlaczego nie, chcę sprawdzić sobie, to będzie niezły challenge w moim życiu, znowu się spróbować, sprawdzić, czy jeszcze nadal mam to w sobie, więc jestem gotowy. Przepraszam, Jacku, tylko I wonder what she's actually saying. Oh, really? She's translating incorrect here. I'm paranoid. I try to be very, very like, what you say. Yeah. Tylko doprecyzuję, skąd wynikała ta przerwa w ogóle od MMA i ten rozbrat, no bo to jest bardzo jednak wiele czasu. No. Ja się dopytam, i to w ogóle była przerwa od MMA? So this break in general, when it comes to your pro career, was it a break in sports in general, or you've been practicing anything? I was doing mostly like strength training and stuff like that. Haven't really been training that much martial arts, a little bit here and there, but mostly strength training, and I gained quite a lot of weight, so I stepped up one weight class, and that's basically it. Nie miałem może okazji dalej szlifować mojego MMA i sportu walki samej w sobie, ale zdecydowanie byłem aktywny, byłem w treningu, co prawda był to trening siłowy, który przysporzył mi też dodatkowych kilogramów, dlatego też dywizja w górę, ale tak, byłem aktywny. Niklas, mieszkałeś 3 lata w Abu Dhabi, natomiast wiemy, jak piękną i ciekawą historię mają kraje skandynawskie, zwłaszcza jeśli chodzi o tą taką duszę wikingów. Czy ty właśnie chciałbyś to pokazać i czujesz się w pewien sposób zobowiązany, aby to wszystko uwydatnić, tą całą historię twojego kraju? You've been for so long in Abu Dhabi, but it doesn't mean you don't remember your roots, your Scandinavian roots, which is very well known in Europe when it comes to those Viking myths and the legacy of the Vikings. So do you have this Viking soul in you, and does it drive you somehow when it comes to your fighting career? I would say I'm as Viking as it gets. You should check out the other guys in Sweden. Alright, czy ja jestem wikingiem? No powiedzmy, że można tak powiedzieć, ale musicie koniecznie sprawdzić innych ludzi, którzy są w Szwecji, jeśli o to chodzi. W takim razie dwa słowa o tych przygotowaniach, to od kiedy trwają? Od kiedy wiesz, że będziesz walczył dla KSW, kiedy ten kontrakt został podpisany i ile czasu trwały te przygotowania i jakbyś ocenił swoją formę w porównaniu z tym, co było w 2017 roku? So when it comes to the preparations for this one, how it went, how long do you know that you'll be fighting the particular person, and what was the deal in the KSW, who just reached whom, and if you were to compare you as a fighter in 2017, what's your points?
Oh, I got the call like a few days before Christmas or something like that, and it was because Zlatko asked me when I was in London to coach Tobias Harila if I wanted to fight, and I was like, yeah, why not? And here we are. But yeah, the difference between me then and now, I haven't been as active, but I think it's been good for me to grow into a different body and a different mind state. Like before, I was almost like scared of a chance because fighting was everything for me. Now it's a fun thing, it's like a fun hobby. So I'm just going in there and just hitting him with a 1-2 and we'll see how it goes. Right. Więc telefon od KSW pojawił się na parę dni przed świętami Bożego Narodzenia. Zostałem zapytany, czy chciałbym skorzystać z tej szansy, a ja może nie z taką wielką pewnością, ale powiedziałem po prostu, czemu nie. A jeżeli chodzi o różnicę między mną a starym Niklasem z 2017, przede wszystkim myślę, że to jest różnica w nastawieniu, która jest bardzo duża i istotna, bo wtedy walka to było dla mnie całe moje życie i ja naprawdę, to był ogromny ciężar mentalny, a teraz wchodzę tam z taką lekkością, że to jest moja zabawa, moja pasja, mam ochotę po prostu wejść, wyrzucać moje pięści proste, podbrójkowe i różne inne i po prostu mieć z tego dobrą pasję. To czy ta lekkość w tym nastawieniu wynika również z tej aury, która aktualnie panuje w Polsce, bo jak wiemy, skandynawska aura też nie jest zbyt ciepła. Thus, now's weather in Poland is it like winter and pretty cold and gray, kind of similar to Scandinavian one, helps you a little bit to accommodate here and having the flow, the mental one? I'll tell you, this is summer for me. I'm from northern Sweden, we had like 30 minus degrees just a few days ago, so I can walk out with a t-shirt on here. There's no problems at all. So I love it. Naprawdę mi się tu podoba, jest cudownie. Jeśli chodzi o podobieństwa, to tylko tutaj tak zaskoczę. Ja teraz mieszkam w północnej Szwecji, co oznacza, że jeszcze parę dni temu przebywałem w warunkach, gdzie było minus 30 stopni, więc dla mnie to jest teraz lato, mogę sobie wyjść w t-shircie i sobie po prostu tutaj chodzić i cieszyć się z tych tropików, powiedzmy tak, więc naprawdę uwielbiam tu być. Tropiku. Bardzo ładnie. Ja tylko dopytam jeszcze, wracając do tych sportowych jakichś tam elementów z czasów twojej kariery, bo mówiliśmy o tym, rozmawialiśmy, miałeś przerwę i ta przerwa troszkę trwała, ale doświadczenie, które zebrałeś wcześniej, przed tą przerwą i występy na tych największych nawet wydarzeniach, jeśli chodzi o MMA na świecie, pewnie jakby tutaj będą bardzo przydatne. To też pewnie jakoś tam wpłynęło na to, że ta decyzja nie była jakoś długo podejmowana, czy wrócić. So, bearing in mind the break whatsoever and the changes in your life, you are still very experienced person as a combat athlete, and we may assume that it can be pretty helpful for you in this one. And what are your general thoughts of that? What's been that way, and what's it for you to have this kind of experience luggage? Well, of course, it's going to be a helpful thing, with my experience and stuff like that. Like, I started fighting so early. Like, I was really young when I was fighting professionally all over the world, and I got pretty high ranked directly. So I think the whole break for me has been pretty good to fall back in love with the sport also, because as Nick Diaz once said, he said you have to love the sport so much that you train so hard that you hate it, and I was doing that for 10 plus years. So and now I come back to the sport with fresh eyes and a different type of appreciation for it and a different view. Like before, it took like 3 years for me to get over a loss, and everything had to be perfect all the time, perfect. Now I'm just having fun with it. I have my dad with me here. We're just having fun, running around, doing fun shit, and
we'll see what's gonna happen. I'm gonna go in there and do my best as I always do. Yeah. Rzeczywiście moja historia także MMA wygląda tak, że zacząłem bardzo szybko, zacząłem walczyć jako profesjonalny zawodnik, będąc niezwykle młody. Szybko odnosiłem sukcesy, też byłem plasowany bardzo wysoko w rankingach ogólnych i w pewien sposób może się tym zachłysnąłem. I tak naprawdę ta 3-letnia przerwa pozwoliła mi na nowo zakochać się w tym sporcie, dlatego że tak jak Nick Diaz kiedyś powiedział, że musisz tak bardzo kochać ten sport, tak bardzo go trenować, tak bardzo być z nim przemielony na co dzień, aż go nienawidzisz. I ja doświadczyłem tego stanu i byłem tak obsesyjnie tym skupiony, że w stanie po porażce zajęło mi 3 lata i teraz mam zupełnie inne nastawienie do tego. Myślę, że nabrałem tej świeżości, tej nowości i że teraz mam o wiele więcej takiej pasji, która po prostu wiedzie mnie bez presji, swobodnie. Mam nadzieję, że to będzie skuteczne. To ja jeszcze dopytam, bo wspominałaś na początku wywiadu, że chcesz sprawdzić, czy ta dusza wojownika jeszcze gdzieś w tobie się głęboko kryje. To też, czy obraz tej walki będzie miał wpływ na twoją dalszą karierę, czy ty już jesteś pewny, że nie skończy się tylko na tej jednej walce? You previously said at the very beginning of this interview that you want to check if you still have it. So, do you know what would be for you after the fight, whatever the result will be? So, is there just a one shot for that, or you have a contract for more? How is that? I know that I have it, but it was basically just a saying. I haven't been talking English in a long time, but we'll see how I feel after this. Like right now, I'm having a blast with my dad here. Yeah, it's amazing, and so far, like the guys in KSW and girls, I have to be inclusive. You know, you've been great. So really, like, it's a nice thing to come back to. And I'm really happy that KSW is doing this for European MMA because it's meaningful. It's needed. Więc ja muszę trochę sprostować. Oczywiście, że wierzę siebie i wiem, że nadal to mam. Po prostu w angielskim ciężko jest tak dokładnie wyrazić się jak w swoim natywnym języku. Ja bardzo się cieszę, że jestem tutaj. Myślę, że to potrwa. Jestem tutaj z moim ukochanym tatą, który mnie wspiera i bardzo doceniam cały ten entourage. Ludzie w KSW, mężczyźni oraz kobiety. Jesteście tutaj dla mnie wspaniali i muszę to wszystko docenić. Cudownie jest być z powrotem. W takim razie chciałbym zapytać o Szwecję i Viaplay. Ta współpraca jakby otwiera KSW na rynek szwedzki, więc czy ty widzisz kogoś z twojego klubu może albo z poprzedniego, który, oczywiście mówimy o szwedzkich zawodnikach, który mógłby wzbogacić którąś z dywizji tej organizacji? When it comes to KSW and this European expansion, especially for the Scandinavian countries, do you have anybody particular in your mind who could just add himself to the roster of KSW? Yeah, I know a lot of people, a lot of new and a lot of old. I know, but I don't know how their contracts look and stuff like that. I know Tobias Harila, who is training with me now, he's a really like entertaining fighter. We have my old friends like Franz and Fernando, and all the guys at All Stars that are all the time, you know, keep pushing the level. And I also have a bunch of young guys, but right now they're in the amateurs. But in the future, I will see you here with them, and I will be the coach for them. Jak najbardziej mam w głowie bardzo dużo nazwisk, są to zarówno stare nazwiska, które pamiętam jeszcze z początku kariery, jak i młodziaki. W ogóle All Star jest takim bogatym miejscem, który naprawdę może zasilić KSW. Franz Fernando i nazwiska, które tutaj wymienił sparring partnerzy Niklasa, są zdecydowanie łakomymi, takimi ciekawymi kąskami dla KSW, oby się to kiedyś w jakiś sposób się połączyło. W takim razie nie mogę, kończąc wątek All Stars i tych nazwisk,
No, nie mogę nie zapytać o Khamzata Chimaeve'a. Czy sądzisz, że jest to zawodnik, który w przyszłym roku będzie w stanie sięgnąć dojść do title shota? Do you believe in Khamzat Chimaeve chances of being having the opportunity to have the title shot in UFC next year, or maybe this one? You know, it all depends on how they want to give him fights and stuff like that. But I said it I think it's like 5 years ago I said it, he's going to be a world champ. And I think I said like 4 years ago he's going to be a world champ and at least one weight class, because the guy is disgusting. He's so good, it's not even human. It's weird. Okej. Ja już to mówiłem wcześniej, lata temu, myślę, że tam 4 lata temu powiedziałem, że on będzie mistrzem, więc dla mnie to nie jest jakaś wielka niespodzianka. Powiem więcej, powiedziałem, że będzie mistrzem w co najmniej jednej kategorii wagowej, myślę, że będzie więcej, dlatego, że muszę powiedzieć, że on jest po prostu dziwolągiem, jest dziwadłem, to on nie jest człowiekiem do końca, jest tutaj Niklas użył słowa disgusting, co oznacza w dosłownym tłumaczeniu obrzydliwy. Chodzi pewnie tutaj o to, jak dobrym zawodnikiem jest, że to się nie mieści w naszym pojęciu. Niklas, powiedziałeś wcześniej, żebyśmy przejrzeli sobie tych skandynawskich zawodników, to też czy ty mógłbyś tutaj zarekomendować naszym fanom polskim oraz Federacji KSW takich ewentualnych kolejnych świetnych zawodników, którzy mogliby ewentualnie dość szybko zawalczyć tutaj? Any particular names when it comes to those fighters, those youngsters that you said that are in Scandinavia and can do a little bit like of rush here? I got a bunch of kids at my gym that I think it's gonna, when they become adults, Islam, he's a Dagestani that trains with me. We have Max, he's also a 15-year-old who trains with me. And while we have a bunch of different kids, but they are at the amateur levels. Ja mam dużo młodzików, z którymi trenuję, co prawda jest to jeszcze poziom amatorski, ale naprawdę oni rokują i pokazują fajny poziom. Trenuje ze mną bardzo młody Dagestańczyk, który jest naprawdę silny i pokazuje niezły poziom, tak samo jak i Max, 15-latek, ale to jest nadal jeszcze amatorka. W każdym razie trenują ze mną i mam nadzieję, że coś z tego będzie. To może jeszcze kilka słów w twoim rodzimym języku, bo na pewno łatwiej ci będzie pewne emocje przekazać. Okay, so a couple of words in your native tongue for the people who may be cheering for you and your fans, to just invite you to watch the show. Interno, bara köra in och kolla. So, All right, it was pretty like brief. yeah, that's how we do it. All That's how we right. do it. Okay. Thank you so much. Thank you. Thank you.